Cześć Wam, z tej strony Rafał Baran z szukającprzygody.pl i dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek, w którym pokażę Wam, jak wygląda przykładowy dom do wynajęcia na Filipinach w standardzie europejskim. Bardzo często dostaję od Was zapytania w sprawie mieszkań do wynajęcia na Filipinach. Czasami już pokazywałem Wam różne mieszkania, ale przeważnie one były małe, takie w niższym standardzie, tańsze. To jest zresztą tak jak pokoje, które mamy do wynajęcia na Filipinach. Natomiast dzisiaj poprosiłem swojego znajomego, żeby użyczył mi swoje mieszkanie. To znaczy użyczył. On tak naprawdę wynajmuje to mieszkanie już od pół roku, niecałego pół roku, w Dumaguete. Niestety nie mogę podać adresu, bo też dbam o jego, powiedzmy, prywatność w tym przypadku, więc nie chcę podawać adresu, nie chcę podawać dokładnej lokalizacji, ale mogę Wam powiedzieć, że to mieszkanie jest pomiędzy Walencją a Dumaguete. Do centrum Dumaguete stąd jest dosłownie chyba 3 czy 4 km. Jest troszeczkę na odludziu, co jest akurat plusem. Nie słychać ruchu ulicznego, bo jesteśmy z dala od ulicy Głównej. Słychać tylko i wyłącznie koguty, które zresztą słyszycie w tle. Tak więc zapraszam Was na wycieczkę. Widzimy się za moment. Dobra, słuchajcie, żeby była całość, to przełączyłem się na telefon komórkowy razem z gimbalem, będzie przynajmniej lepsza stabilizacja i oprowadzę Was po mieszkaniu. To mieszkanie, tak jak wspomniałem wcześniej, znajduje się na drodze pomiędzy Dumaguete a Walencją. Jest na całkowicie odseparowanej uliczce, z dala od ruchu ulicznego. W zasadzie tylko słychać koguty czasami, no i śpiew ptaków. Na samym początku, tak jak widzicie, mamy nie jest duży, ale wystarczający ogród z różnego rodzaju roślinnością. Wystarczający o tyle, żeby zrobić grilla, żeby wystawić jakieś mebelki na zewnątrz i naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Tak jak Wam wspomniałem również wcześniej, mieszkanie jest w stylu bardziej europejskim. To nie jest tak Filipińczycy nie budują. To był projekt bardziej zapożyczony, podejrzewam, od kogoś. Zobaczcie, nawet kaktusy są tutaj. I teraz tak, przed domem to co mamy? Wjazd, czyli taka wiata zadaszona albo na skutery, albo na samochód jeden, który by się tutaj spokojnie zmieścił. Z tyłu jest też taki, jak widzicie, budynek gospodarczy z drzwiami. I tam w zasadzie za domem już niczego nie ma, jest tylko taka jakby dirty kitchen, tak to się nazywa, do mycia, do sprzątania. No ale my wchodzimy od przodu. O, już na samym wstępie. Sorry za bałagan, ale to jest mój sprzęt akurat porozstawiany. Kuchnię pewnie poznajecie z ostatniego odcinka, bo to tutaj nagrywaliśmy o Dragon Frucie odcinek, który był 2 dni temu puszczony. A teraz zobaczcie sobie na to. Tak wygląda kuchnia już bardziej europejska, czyli oczywiście palniki z gazem, nawet kuchenka, gdzie można coś upiec, co jest naprawdę rarytasem na Filipinach. No oczywiście blat, mikrofalówka, bardzo rzadko się spotyka, żeby była w domu, który wypożyczacie i wynajmujecie. Dystrybutor wody, wysepka na cokolwiek, żeby tutaj postawić. I co też jest bardzo, bardzo imponujące, chyba pierwszy raz widzę na Filipinach, dwudrzwiowa lodówka Samsunga. Można takie kupić, ale praktycznie nikt nie wykorzystuje. Nie będziemy jej otwierać, bo tak jak mówię, tutaj ktoś mieszka i nie chce tego pokazywać, bo po prostu aż by mi było głupio. Tutaj, jak widzicie, jest jadalnia, wiatrak. To pomieszczenie akurat nie jest klimatyzowane. Tutaj duże lustro, znowu jakieś mebelki. I teraz tak, przejdźmy sobie do salonu. Tutaj poza pierwszym wyjściem jest jeszcze drugie wyjście. Prosto na salon i na bramkę, z której przyszliśmy. Tam się wychodzi na zewnątrz, idzie się dalej na ulicę główną i później jedzie się do centrum. Tutaj akurat meble są wystawione, ale właściciel niestety nie zadbał o to, żeby mieć meble ogrodowe, co jest akurat głupie, mi się wydaje. Nasz się to miejsce prosi o to, żeby postawić jakiś namiot z meblami ogrodowymi i z tego co wiem od osoby, która to wynajmuje, tutaj to będzie bardzo szybko zrobione, bo sama chce zainwestować te pieniądze. Salon, telewizor oczywiście był tutaj już dostępny,
drukarka była kupiona. Sofy wygodne, także spokojnie można posiedzieć. Design w ogóle nie przypomina takiego filipińskiego. I tutaj z salonu mamy kolejne wyjście na ogród, który wcześniej pokazywałem. O, dobra, nie będę tego otwierał, bo jedną ręką to trochę jest niewygodnie. Ale tutaj macie wejście, czyli jakby po drugiej stronie mieszkania. Tutaj są wiatraki, nie ma klimatyzacji. Idziemy dalej. Mieszkanie jest naprawdę duże. Mi się osobiście bardzo podoba. Co też bardzo ważne, są dwie sypialnie. Idziemy do pierwszej sypialni. To jest nie master bedroom, to jest ta druga sypialnia, ta mniejsza. Każda sypialnia ma swoją klimatyzację. To jest ta klimatyzacja, ten tak zwany split, czyli dzielona. To jest bardzo ważne, bo ta klimatyzacja jest cicha i jest dużo lepiej wydajna, czyli mniej płacicie za rachunek elektryczny. No oczywiście szafy, tutaj akurat telewizora nie ma, ale co też jest mega plusem, jest osobna łazienka. Tylko i wyłącznie prysznic jest tutaj i zmywak, ale to i tak dużo, bo tutaj zaraz, jak widzicie, jest kolejna łazienka. Czyli tam jakby za ścianą, tutaj jest jeszcze, widać przejście. Wracamy do salonu i zaraz Wam opowiem coś więcej jeszcze na temat tego mieszkania, ile on kosztuje i jak takie mieszkanie można znaleźć i o co warto się zapytać. I ostatnim punktem wycieczki po mieszkaniu jest master bedroom, czyli główna sypialnia. Ta sypialnia już jest 2 razy większa od tamtej mniejszej. Oczywiście tak samo klimatyzacja dwustrefowa, czyli ta dzielona, przepraszam, split. Duże łóżko, tutaj już jest telewizor. Nie wiem, czy to tak naprawdę widać, ale pomieszczenie jest dosyć jasne. To nie jest ciemne pomieszczenie, oczywiście kamera tego nie wychwytuje. No i tutaj oczywiście całkowicie osobna kolejna łazienka, ale to już jest prywatna sprawa i nie chcę tam za bardzo wchodzić, żeby pokazywać prywatnych rzeczy. Ale uwierzcie mi, czyli są tak naprawdę 2 łazienki na 2 różne pokoje. Każdy może korzystać z każdej. Tutaj mamy przynajmniej 2 okna. W każdym oknie są kraty, co też jest bardzo często spotykane na Filipinach. To jest ze względu bezpieczeństwa, żeby nikt Was nie okradł. No bo różnie ludzie są, jak wiecie. Dobra, a teraz wyjdźmy sobie na zewnątrz i opowiem Wam jeszcze na koniec, ile takie mieszkanie kosztuje i jak najlepiej je znaleźć. Dobra, no i na koniec tego filmiku to, co Was chyba najbardziej interesuje, czyli jakie są koszty takiego mieszkania. Jeżeli wliczymy wynajęcie tego mieszkania, które kosztuje 25 000 peso miesięcznie. 25 000 peso miesięcznie to jest dokładnie około 2000 zł na miesiąc. Do tego trzeba doliczyć oczywiście prąd. Jeżeli używamy klimatyzacji, teraz akurat osoba, która wynajmuje to mieszkanie, mieszka sama w tym, powiedzmy, mieszkaniu przez ostatni miesiąc i ona używa klimatyzacji cały czas w sypialni. Ta klimatyzacja jest włączona 24 godziny na dobę i płaci za całe mieszkanie rachunek elektryczny w wysokości 4,5–5 tysięcy peso na miesiąc. Do tego dochodzi jeszcze oczywiście woda, która jest w mniej niż 1000 peso miesięcznie i rachunek za internet. Internet to jest w zależności od tego, co Was interesuje. Jeżeli chcecie mieć szybki internet, to zapłacicie około 1500–2000 peso miesięcznie. Jeżeli Was interesuje coś tańszego, no to w granicach 1000 peso miesięcznie. Tak czy inaczej, za wynajęcie takiego mieszkania o takim standardzie z rachunkami, ze wszystkim trzeba liczyć jakieś 30 000 peso miesięcznie. Chociaż ja i tak uważam, że 25 000 peso za takie mieszkanie, które widzieliście tutaj, to nie jest wygórowana cena. Ponieważ na przykład w Walencji widziałem mieszkania, które są 2 razy mniejsze i to są takie kondo, powiedzmy, łączone 3–4 w szeregu i one są w granicach 20–22 tysięcy albo nawet czasami 25 000 peso, gdzie ich metraż jest 2 razy mniejszy niż to mieszkanie. Tutaj jesteśmy całkowicie osobno, mamy osobny swój ogród, nikt nam nie przeszkadza, mamy bardzo blisko do miasta, więc to mieszkanie naprawdę jest warte swojej ceny. To też, co bardzo często powtarzam na filmikach, jeżeli szukacie tego typu mieszkania za dobre pieniądze, w dobrej lokalizacji i chcecie to wynająć na długi okres,
to nie warto to robić przez internet. Musicie być po prostu na miejscu. Czyli po prostu przyjedźcie sobie pierwsze na parę dni, zabukujcie się w jakimś hotelu i dopiero wtedy zacznijcie przeglądać ogłoszenia na Facebooku, na OLX-ie czy na innych różnych mediach i zacznijcie jeździć, żeby oglądać te mieszkania. Przy wynajmie mieszkania bardzo ważne jest to, gdzie to mieszkanie się znajduje. Ponieważ może być taka sytuacja, że na przykład zobaczycie mieszkanie na zdjęciach i ono wygląda rewelacyjnie, ale przyjedziecie na miejsce i się okaże, że wasz sąsiad ma, nie wiem, hodowlę kurczaków, a po drugiej stronie jest hodowla świń. No słuchajcie, no mieszkanie jest fajne, ale z jednej strony będzie śmierdziało, z drugiej strony będą kurczaki wrzeszczeć. No to tak się mieszkać nie da. Dlatego ja zawsze polecam, żeby jednak nie wynajmować patrząc wzrokowo na zdjęcia w internecie, bo takie przypadki tutaj chodzą. No na Filipinach szczególnie. Tutaj nigdy nie wiadomo, kto jest twoim sąsiadem. Bardzo dużo też ludzi narzekało na karaoke. Filipiny słyną z tego, że ludzie puszczają karaoke bardzo głośno i robią to po nocach pod wpływem alkoholu. Czyli też się może okazać, że na przykład nie macie kurczaków, świń i innych zwierząt naokoło siebie, ale macie pijanego sąsiada, który robi się 4 razy dziennie zabawić, no, czy tam 4 razy w tygodniu zabawić, puszczając sobie muzykę z karaoke i wyjąc do mikrofonu do 12 w nocy. To też trzeba mieć pod uwagą. To też trzeba na to uważać. Więc to w zasadzie już wszystko w tym odcinku. Ja sobie tutaj jeszcze chwilę odpocznę, kawę to kończę i zbieram się do domu, wracać do Krystyny, do dziecka i pewnie montować ten odcinek. Dziękuję wam, że jesteście ze mną, dziękuję za wasze komentarze, dziękuję za wasze lajki, naprawdę doceniam to, co się dzieje na kanale, to, że jesteście tak aktywni, bardzo mi to pomaga, jeszcze raz za to dziękuję. Jeżeli oczywiście macie jakiekolwiek pytania co do tego mieszkania, czy jakiegoś innego, które was interesuje, czy w ogóle chcecie jakiś filmik na jakiś konkretny temat, proszę zostawcie komentarz, a ja się do tego ustosunkuję. Pewnie nagram o tym odcinek, bo mi się już też powoli pomysły kończą, szczególnie na te filmiki, które was zainteresują. Swoich pomysłów mam jeszcze bardzo dużo i to będę nagrywał, no ale lubię z wami mieć tam interakcję w komentarzach, kiedy jestem w stanie odpisać na wasze komentarze i powiedzieć wam, czy to ma sens, czy to nie ma sensu. Także do zobaczenia, dziękuję bardzo i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!